Kita pikir kan nyanda mo datang. Lantaran? Karena ta pikir paling to deng Utu mo baku dapa nanti tahun 2025. Ternyata ngana bilang selamat pagi pasien atau, Iya. Ada kote dia. Ya. Maksudnya kita so nyanda harap, nah, aduh, kalau dia nda datang ya salah-salah kata. Untuk kadang-kadang So kurang 2 hari, so mo tanggal 1. Jadi apa, ja inga perasaan tu pendengar, penonton. Iya, so tunggu dang to. Iyo, kasiang. Iyo, oh, to. Ngana rambu baru kote kwa kang. Pantas ngana dapa lia muda. Ngana cocok gunting seperti ini. Mar selamat pagi pendengar. Iyo, kote. Samua, bagaimana kabar pagi ini? Ngoni bahagia-bahagia, sehat-sehat, kuat. Kalaupun saki, jangan lupa minum obat, istirahat yang cukup, toh. Bangun pagi tadi so berdoa, so baca firman. Terima kasih Tuhan, so ada nafas kehidupan hari yang baru. Itu jo. Itu jo so cukup. So, torang boleh nikmati hari yang baru. Ye, inga, nyanda ada libur ini 30, 31. Iya. Tetap maso. Nda ada alasan, "Aduh, ini kok hari-hari sibuk." Iya, aduh. Entah di rumah nda bikin apa-apa. Hari tagepe kok kasiang ini. Sibuk-sibuk menyambut tahun baru. Iya. Padahal nda bikin apa di rumah. Dia nintau kok. Banyak kerja, banyak alasan. Dia kira nintau kalau abis tagepe biru tu badan. So lewat to tu Natal, aman to. Sudah. Oh, ternyata boleh juga kita nda ada basadia begini, boleh. Ini mo tahun baru. Sambut tu tahun baru to dengan sukacita, napa yuk se mati tu AC. AC susah na pe panas. Sambut tu tahun baru nanti dengan sukacita. Betul. Torang akan meninggalkan tu tahun yang lama, so mo ke tahun baru. Iyo. To? Bersyukur so melewati 365 hari. Ada kasiang yang laeng so lebe mendahului pa torang. To? Ada yang laeng so saki kasiang. Iyo. Dan tau waktu Natal, nyanda apa-apa, kote biar kukis cuma dua toples. Iyo, akhirnya nyanda apa-apa. Nyanda masalah. Kadang kok torang pe keinginan itu mo suka mo sadia-sadia banyak. Kalau nyanda ada, nyanda ada, no. Nyanda apa-apa, kote baju baru. Kote, nda ada baju baru, kote nda masalah. Sedang hari kadua Utu da pake seragam kantor punya dong, nyanda dapa. Memangnya dong mo suruh pulang. To? Utu bilang pa maitua, mudah-mudahan jo dong nyanda dapa lia de waktu baober da pake. Kage pe keluar kamari, kage di jalan, dia bilang, "Tu sama dia pake tu waktu baober." Yang penting torang sehat-sehat. Sehat-sehat. Torang bahagia, to? Torang, sebenarnya kok itu torang mo bahagia itu. Iya. Itu tergantung tong pe diri, torang sandiri yang mo ciptakan, to? Betul. Torang mo bahagia, nyanda usah terlalu banyak bapikir, nyanda usah terlalu memaksakan diri. Itu jo so aman. Kadang-kadang juga itu dari depe pembawaan diri itu, Tin. Kadang-kadang kalau dia ada, kita mo suka bahagia, dia Iyo, dari dia pe diri, no? Aduh, ta suka mo ada kedamaian. Ciptakan sendiri, to. Iyo. Dari ngana pe diri sendiri, baru ke orang lain. Di keluarga dulu, baru keluar. Jangan ngana cuma menghayal-menghayal. Jangan ngana jadi batu sandungan. Jangan ngana jadi kacau pa orang lain, to. Jangan ngana jadi benalu. Jangan ngana jadi sampah. Aduh, ngana pe bilang sampah. Apa? Ya, Utu dari Tondano to, Utu. Di dekat do di apa, taman apa itu, Sam Ratulangi. Aduh, tu sampah, Tin, pe banya skalianan. Nintau dorang masih sto 5.30, oh, so mo jam 6, mungkin sto terlambat angka atau biasa. Biasa, mungkin lei tu depe oto. Benaut, benaut, pasang akang tu AC. Depe oto lei sto, dong bilang rusak atau apa. Mar, aduh, mar, so Mar biasa, kalau Natal tahun baru bagi, kadang bagaimana, eh? Jang sampe do, dong belum angka. Jang sampe ko nyanda angka satu tahun. Dari 2004, 2024, nanti angka 2025. 1 tahun dah. 1 tahun. Ada tatahang, to? Itu, no. So itu, no, ta bilang. Pokoknya di mana-mana, apalagi kan hari raya begini, Iya. Sampah itu banyak sekali. Aduh, Tin, mo bilang le. Di setiap rumah itu dia menghasilkan sampah banyak. Belum ngana ada pi bablanja, toh, ngana biking bersih rampa-rampa. Iya, sayur-sayur. Banyak sekali. Belum tu laeng-laeng yang bekas ngana nyanda apa, nyanda pake. Iya, dorang bilang ada tu sampah dapur, ada tu sampah, dong bilang sampah dari toko, ada warung, rumah makan. Kasi sandiri sampah kering, sampah basah, toh? Iyo. Ya, mar Kadang dia bagini, kong tau mo buang di mana dang. Toh? Dorang so biking rusak tu bak sampah. So nyanda ada, kong torang mo taru di mana? Kong tong gantung di pagar, kong anjing bagantung akang. Atau tikus reno. Karena apa? Dorang nyanda singgah-singgah. Nah, so lama. Kong persalahkan pa sapa lagi? Iya, nintau kote babunyi kamari, kira lagu disko dorang da am. Nintau kote tikus so badangsa akang.